Hi, kole ke kopi lun ma? Kopi lun ma kalilo diko chumalam kachethang klong trending alun si nanglun pilo chinilo bo. Hi, kole solo lun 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 cheng nangthip lun khedelo. Karbi lun lun hedo. Tao de lun bade ha. Inglong longjon ali raja. Inglong longjon ali raja. Karbi angbong. Birseng Sangseng Jiteng Sang Karbi Anglong. Kuwar rapi nirbi apot. Oh, te lason ning mati lun pulote, la chuke jume senlo karjuje abang ta avelo lake hemipi hemipa atum ta karju aning chaparong set pu laso lun suke. Pamu kenang kelun. Oh, bile masi cheng nangthip lun khedelo ne ta chinilo bo. Arjume sen nangkok i athema laso lun ke ne girlfriend nangke-break up si ne ketok ke ning aklong mesi. Lapen ke ne non kelun ta ning aklong mesi kelunle. Konatsi karjuno dak pa. E, la hello le nang nangsi chapalang are, do chulang ma anta lason alun thakthak. Dolo tiko avedet lang ma, laso lun ke ne first ketok cheng alun lo lapen ne non nangtum aphan nangparju ponchu pon lake ne second ketok chu alun abang lo de ho. Arju ringki non, ne ahin pen ready lo. One, two, three, start, go! Do, inde, hem dam nang, kopi pulo ko lun lun lelo ma. Inde methang si one, two, three, start, go pu bonte, ne ke lasi hem dam nang pulo. Kali tiko lason kali ho. One, two, three, start, go mane lun lun non pulo. E, kalang ma, tonte lun po ho. Manai ason beri ba. Aku jidat lang. Kalo haparan. Irmuni ni wancheran. Kalo haparan. Irmuni ni wancheran. Angkar kapaku kachipat. Ijo piti kan bahai. Piti chingai chin. Chonglo ti kamali ho, thipere no, oi kamali, chonglo, thipere no. I ko neke nanglun kelun karjume chu-ong cheng ta bisi thip chu jalo. Pulotangte ko lake West Karbi Funny channel aphan subscribe vek nang bako.